Los txog hnub no los kuv tseem chim thiab tu siab rau koj kawg nkaus li os, kuv tus me qub niam tsev. Noj qab nyob zoo txog rau ib tsoom niam txiv kwv tij nkauj muam phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no kuv zoo siab thiab muab zaj sab sij huam no coj los piav pem rau peb sawv daws tau mloog ua ke saum huab saum cua no thiab. Zaj sab sij huam los yog zaj neej neeg no kuj rau xam tau ntawm ib tug tij laug. Koj kuj hais rau kuv hais tias thov muab koj lub me neej txoj kev tu siab coj los piav thiab coj los hais ua ib zaj dab neeg, qhia tib neeg ntiaj teb paub hais tias koj txoj me kev lwj siab uas koj tau muaj nyob rau tiam no ib zaug hauv koj lub neej, nws tu siab npaum li cas. Yog li no ib tsoom nkauj muam thiab tsoom niam tsoom txiv phooj ywg txhua leej txhua tus, sawv daws ho soj qab mloog seb zaj sab sij huam no nws ho yuav mus zoo li cas. Tus tij laug, koj kuj tau hais rau kuv hais tias tus me kwv nyob rau ntawm kuv lub neej ces txaus txaus tu siab kawg nkaus. Yog muab xav los ces yeej tsis xav hais tawm li vim hais tias yeej tsis tshua zoo mloog thiab muab hais lawm ces zoo li lub kua muag yuav ntws. Ntawm kuv lub neej ces kuv niam thiab kuv txiv lawv yug tau peb tsib nus muag xwb. Mas kuv thiab kuv ib tug tij laug nrog rau kuv ib tug kwv thiab kuv ob tug muam yaum. Ces thaum ntawd kuv ho yuav kawm tiav nyob rau qib mos 7, kuv kuj tuaj mus xeem tis kawm nyob rau hauv mab has lais Heej Xaj lawm thiab. Thaum ntawd ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj muaj ib lub zais muag zoo, nkawd xav xa los yog txhawb nqa kom kuv tuaj mus kawm ntaub kawm ntawv zoo ib yam li luag tej thiab. Thaum ntawd ces kuv rau rau siab tuaj mus kawm ntaub kawm ntawv, kuv xav hais tias lub neej tom ntej kuv yuav tsum kawm kom tau ib lub luag hauj lwm zoo, thiab thaum kuv tau lub luag hauj lwm lawm, kuv yuav rov qab los pem vaj pem tsev no. Kuv yuav los mus nrhiav ib tug me niam tsev los hlub kuv thiab los hlub kuv niam thiab kuv txiv nrog rau kuv ob tug muam yaum thiab kuv tus kwv los yog kuv tus tij laug. Kuv txoj kev npau suav uas kuv cia siab thiab xav ntsoov tseg ces nws tsuas muaj npaum li no xwb. Ces thaum ntawd kuv kuj tuaj mus kawm ntawv nyob rau hauv mab has lais Heej Xaj uas yog kuv kawm qhab nab xej thab xaj. Thaum ntawd ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd los kuj tsis tshua muaj pes tsawg thiab, kuj tsis pom qab yuav mus khwv dab tsi. Thaum kuv tuaj kawm ntawv lawm no ces lub sij hawm vaj, kuv muab lub sij hawm ntawd coj mus xawj a has, los yog hais tias kuv mus zov luag tej tsev kom tau me ntsis nyiaj coj los siv rau kuv txoj kev kawm. Thiab thaum ntawd los kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj hlub tshua txog kuv thiab, nkawd kuj xa zaub xa mov los yog hais tias nkawd npaj tau nyiaj los nkawd kuj xa me ntsis nyiaj tuaj rau kuv siv thiab. Suav txij li thaum uas kuv ncaim kuv niam thiab kuv txiv lawv tuaj mus kawm ntawv nyob rau hauv mab has lais Heej Xaj, kuv tuaj mus no ib xyoos ntuj zeeg ntawd kuv thiaj li tau los ib zaug xwb. Kuv tuaj mus kawm yog 4 xyoos, ces kuv kuj kawm kam thiab kawm tiav 4 xyoos nyob rau hauv mab has lais Heej Xaj. Ces thaum ntawd kuv muaj paub maim zoo, kuv xav ntsoov hais tias kuv kawm tiav lawm kuv yuav rau siab ntso los mus nrwb kom tau ib lub luag hauj lwm uas tsim nyog rau kuv los yog tias nws phim rau kuv thiab nws yog kuv lub luag hauj lwm uas kuv mus kawm ntawv los tiav. Ces thaum ntawd pha li kuv los txog pem tsev no ces nyob rau ntawm peb mas kuj mus rau tom nroog ib nyuag qho thiab. Tiam sis kuv los txog no ces pha li muaj ib lub hoob kas tab tom txais phab nab ngas. Yog li ntawd kuv thiaj li pais ua phab nab ngas cab rau lawv. Thaum kuv mus ntawd no ces kuv tsis tau paub dab tsi li vim hais tias kuv tseem yog ib tug tub kawm uas nyuam qhuav kawm tiav tsis tau muaj pab xu kas. Yog li ntawd kuv tab los kuj tseem tsis tau muaj thiab, ces kuv kuj mus ua hauj lwm hauv lub hoob kas hauv. mus los txhua txhua hnub. Ces thaum ntawd kuv kuj muaj ib txoj kev cia siab hais tias kuv yuav tsum ua kom tau lub luag hauj lwm ntawm no, thiab kuv yuav tsum los kom tau lav thaj koom. Ces thaum ntawd kuv txawm rov qab mus ua hauj lwm thiab kuv ho los tau tsev no. Ces ntu ntawd ces kuv kuj nrhiav nrhiav tau ib tug hluas nkauj uas nyob rau hauv Facebook xwb. Thaum ntawd ces kuv kuj cia siab hais tias kuv tau hauj lwm lawm no ces kuv yuav tsum nrhiav kuv lub neej lawm xwb no na. Kuv rau rau siab ua hauj lwm khwv nyiaj kom tau me ntsis nyiaj ces kuv yuav mus nrhiav hluas nkauj nrhiav poj niam rau kuv. Ces thaum ntawd kuv thiaj li tau txiav txim siab uas yog lub sij hawm uas so hauj lwm li vas xaum vas thiv ntawd, kuv thiaj li txiav txim siab tuaj mus saib kuv niag hluas nkauj uas wb sib tham thiab sib ntsib hauv Fev li ntawd. Kuv tus hluas nkauj ntawd no mas nws kuj yog ib tug ntxhais hluas nkauj uas kawm ntawv nyob rau hauv ib lub tsev kawm kho mob nyob rau hauv mab ha lais heev xam thiab. Mas nws tseem yog cov lub noob uas nyuam qhuav kawm nyob rau xyoo ob ntawd xwb, ho kuv no ces twb los ua hauj lwm tau ib xyoos lawm. Yog li ntawd ces kuv thiaj li tau mus ntsib nws. Mus txog lawm no ces kuv thiab nws wb kuj sib tham sib nkag siab zoo thiab kuv saib nws los nyiam kuv kawg, thiab kuv los kuj nyiam nws. Nws los kuj yog ib tug ntxhais uas zoo nkauj thiab txawj hais lus, loj siab ntxim nyiam kawg nkaus. Ces nws thiab kuv wb twb sib tham los tau muaj ib tog xyoo. Thaum ntawd no ces kuv kuj ua hauj lwm ntawd ces kuv kuj laib laib nyiaj thiab, kuv kuj mus loo xab nam tej no ces kuv kuj tau me ntsis nyiaj thiab. Ces kuv tus hluas nkauj ntawd los nws kuj tuaj mus kawm ntawv nyob rau deb niam deb txiv thiab. Ces thaum ntawd nws thiab kuv wb sib hlub lawm no ces kuv cov nyiaj tau hauj lwm los no ces thaum ntawd kuv twb tsis tau xav siv thiab os. Kuv cia li muab xa rau kuv tus niag hluas nkauj ntawd siv rau nws kawm ntaub kawm ntawv kom nws ho txhob txom txom nyem li thaum ub kuv. Kuv muab xa rau tej no no ces kuv thiaj li hlub hlub nws, kuv thiaj li pheej xa nyiaj pheej xa nyiaj rau nws siv. Ces nws thiab kuv wb pib txoj kev hlub loj zuj zus lauj. Ces muaj ib hnub nws kuj txeem tau thov hais tias nws yuav siv ib qho nyiaj uas yog mus siv them xib fwb uas yog 2 lab ntawd seb kuv puas tshuav seb kuv puas npaj tau. Yog kuv npaj tau no ces kom kuv xa rau nws, nws yuav siv sai sai. Yog li ntawd pho dis kuv mus hauj lwm los kuv ho tau me ntsis nyiaj thiab. Thaum ntawd kuv kuj xav hais tias yog tus hluas nkauj lawm, li ntawd xwb los yeej xa kiag. Thaum ntawd ces kuv kuj tsis xav dab tsi li, kuv niam thiab kuv txiv lawv los yog kuv cov muam yau, kuv ces twb tsis nco qab muab nyiaj rau lawv tag nrho. Kuv cia li muab nyiaj xa rau kuv niag hluas nkauj ntawd tag thiab kuv muab rau nws siv tag xwb los yeej yog li. Ces nws thiab kuv wb sib tham mus los, tej thaum kuv hu rau nws, tej thaum nws ho hu rau kuv thiab. Ces kuv saib nws mas nyiam kuv thiab nws hlub kuv kawg nkaus. Txij thaum ntawd los ces nws thiab kuv wb nyias yeej nyob nyias, nws los nws yeej kawm nws ntawv puag hauv mab ha lais heev xaj, ho kuv los kuv kuj ua kuv hauj lwm nyob rau pem zos no. Ces thaum ntawd kuv thiaj li los pwm xam rau kuv niam thiab kuv txiv thiab kuv tsev neeg lawv hais tias kuv mus nrhiav tau ib tug hluas nkauj hu ua ntxim nyiam kawg nkaus. Nws kuj yog ib tug hluas nkauj uas tab tom kawm ntawv nyob rau mab ha lais heev xaj thiab nws kuj yog kawm kho mob los yog kawm ua ib tug nais maum. Ces kuv thiaj li sab laj rau kuv niam thiab kuv txiv lawv tag nrho. Lawv los kuj pom zoo rau kuv thiab lawv kuj xav hais tias kuv twb mus kawm tiav los lawm, nyaj qhov siab qhov qis, qhov sib qhov hnyav nyaj kuv yuav paub thiab nyaj kuv yuav pom thiab yuav ntsib dhau los lawm no. Ces kuv txiv thiaj li tau txib ib tug neeg nrog kuv, ces kuv thiab uas tus tij laug uas kuv txiv txib ntawd nws wb thiaj tau sib tham uas teem hnub tuaj mus coj kuv tus hluas nkauj ntawd los ua kuv tus me niam tsev. Ces thaum ntawd kuv kuj tsis tau qhia rau kuv tus hluas nkauj hais tias kuv yuav mus yuav nws hnub twg li. Nws wb sib hu hauv xov tooj ces wb sib tham ces Qhov tham qhov sib yuav ces nws yeej yees yeej txaus txaus siab kawg nkaus. Ces kuv kuj dag dag rau nws hais tias kuv yuav mus yuav thiab mus coj nws los nrog kuv nyob ua kuv tus me niam tsev. Ces nws los kuj txaus siab thiab nws kuj kam hais tias yog kuv yuav nws los nws yeej kam yuav kuv thiab, vim hais tias kuv los twb tau hauj lwm lawm, ho nws los twb kawm hauj lwm uas yuav tiav lawm thiab. Yog wb sib yuav tau, nyaj wb lub neej yuav zoo. Yog li ntawd kuv kuj thiab nws wb sib tham tso tseg li ntawd. Ces hnub kiag uas kuv thiab kuv tus tij laug ntawd wb yuav mus coj nws, ces kuv txawm tsis tau qhia nws lawm no na. Ces kuv thiab kuv tus tij laug wb cia li caij kiag tsheb tuaj mus. Wb tuaj mus txog kiag puag nram kuv tus hluas nkauj lawv lub tsev kawm ntawv. Ces kuv kuj hu kiag rau nws hais tias zaum no kuv tuaj lawm lauj, kuv tuaj yuav coj koj mus nrog kuv nyob na. Thaum ntawd kuv kuj hais li ntawd rau kuv tus hluas nkauj, ces kuv tus hluas nkauj kuj teb rau kuv hais tias tsis txhob dag li ntawd vim hais tias nws tseem kawm ntawv, es yog tias kuv tuaj mus yuav nws li ntawd no ces yuav ua rau nws qhab qha nws txoj kev kawm thiab nws yuav ua rau nws nyub nyam los yog lam npam rau nws txoj kev kawm me ntsis. Thaum kuv ua siab ntev no ces kuv kuj dag rau nws hais tias kuv lam dag koj xwb os, kuv tuaj saib koj xwb es tuaj kuv coj koj mus ua si thiab tuaj wb mus yuav ib ce khaub ncaws rau koj hnav. Yog li ntawd ces kuv tus hluas nkauj kuj teej tua tib tug ntxim ntxim hlub zoo zoo nkauj. Nws kuj tuaj ntsib kuv, ces kuv hais rau kuv tus tij laug hais tias zaum no ces wb coj kiag kuv tus hluas nkauj no mus lawm xwb, wb tsis tau hais dab tsi li, wb txhob qhia nws paub li, tos kom nws paub ces wb twb mus deb deb lawm wb mam li qhia. Ces thaum ntawd ces kuv tus hluas nkauj kuj tawm tuaj ntsib kuv thiab tus tij laug wb. Thaum ntawd ces wb cia li muab nws thauj, wb hais rau nws hais tias kom peb mus yuav khaub ncaws tim tab laj. Yog li ntawd nws kuj kam los nrog wb caij tsheb thiab, ces thaum ntawd wb twb los deb tsawv, uas yog peb pheej tsis mus tim tab laj li, nws kuj hais rau kuv hais tias ua cas peb pheej los deb deb. Thaum ntawd ces kuv mam li hais rau nws hais tias kuv coj koj mus yuav lawm zaum no, kuv yuav coj koj mus ua kuv tus me niam tsev, thiab kuv yuav coj koj mus nrog kuv nyob hauv kuv lub tsev lawm no. Ces kuv tus hluas nkauj kuj tsis kam, nws kuj nti ua lwj ua liam, nws kuj hais rau kuv hais tias nws yuav dhia tsheb, nws tsis kam yuav kuv vim hais tias nws kawm tsis tau tiav, mas yog kuv ua li no rau nws mas nws tsis txaus siab rau kuv li no. Ces kuv kuj hais rau nws hais tias wb sib hlub zoo tag npaum no, yog koj tseem ua li ntawd thiab nyob ntawm koj xav xwb no. Ces nws kuj ua tsis tau li cas vim hais tias wb los peb lam sawv daws caij tsheb tib yam nkaus, nws yuav dhia los dhia tsis tau. Yog li ntawd, peb kuj tau los ib hnub puag nram kuv tus hluas nkauj lub tsev kawm nrog los rau pem peb tsev no. Thaum peb los ntawd no ces niam tais thiab yawm txiv lawv kuj tsis paub dab tsi li os. Ces peb kuj los txog tsev, kuj los lwm qaib rau kuv tus me niam tsev wb los yog kuv tus hluas nkauj wb tag nrho. Kuv niam lawv twb npaj mov thiab npaj zaub npaj mov rau peb noj tiav tag, ces twb txog lub sij hawm uas sawv daws twb yuav pw twb tsaus ntuj ib tsam ntawd lawm. Ces thaum ntawd ces kuv tus hluas nkauj niam thiab nws niam pog nrog rau nws ib tug niam ntxawm thiab tus txiv ntxawm lawv cia li caij kiag tsheb tuaj lawv qab tuaj hais tias yuav muab kuv tus hluas nkauj ntawd coj rov qab, txwv tsis pub yuav kuv li. Ces thaum ntawd los kuv tus hluas nkauj los nws cia li ua tib tug niag xyem xyav, nws tsis kam yuav kuv li lawm thiab lauj. Ces ua peb sib hais nyuaj ntsuav ntawd tib xuab moos ntau, kuj ua tsis mus tsis los ces niam tais thiab lawv kuj rov qab lawm tag. Kuv tus hluas nkauj ntawd, kuv tus me niam tsev ntawd kuj ua cas tsis tau ces nws kuj ho tsis mus thiab. Ces tom qab ntawd peb twb hu plig khi tes tag, ces nws chim chim rau kuv tas zog na. Nws chim chim rau kuv ces wb nyob los nws pheej muab kuv ko taw tej, qaum ko taw tej tsuj mus tsuj los. Nws txhob txwm rau nws sab khau lug es siab siab ntawd sib sib zog tsuj. Thaum ntawd mas yus kuj tsis chim dab tsi li, yus xav hais tias tej zaum ntshe nws mob mob siab los yog tias nws zoo siab los yog nws ho chim siab kuv tsis paub thiab, nws thiaj li ua ntawd xwb. Ces thaum ntawd nws chim chim rau kuv tas zog lauj. Ces Hnub thib plaub uas peb twb hu plig ntawd tag, ces nws yog hnub uas nws yuav rov tuaj mus kawm ntawv. Ces kuv kuj tau xa nws tuaj mus kawm ntawv lawm. Ces nws wb tuaj mus pob nram nws lub tsev kawm ntawv no dua. Ces thaum kuv xa kuv tus me niam tsev ntawd tuaj mus kawm ntawv no ces kuv rov qab los tsev lawm. Mas kuv tus me niam tsev ntawd wb mas wb tsis tau noj tshoob os, vim hais tias niam tais yawm txiv lawv kuj tsis pom zoo pes tsawg thiab lawv kuj hais rau kuv hais tias lawv tus ntxhais yog ib tug ntxhais kawm xwb, lawv yuav tsum tos kom lawv tus ntxhais kawm kom tiav tso, lawv mam li pub noj tshoob. Ces thaum ntawd kuv txiv thiaj txib tau peb cov kwv tij tuaj mus nrog yawm txiv lawv tham. Ces lawv kuj teem tshoob teem kos tiav tag li teb chaws. Ces thaum ntawd kuj muab tso tseg li ntawd, ces ua cas kuv tus niam tsev wb cia li hais lus los tsis tshua sib nkag siab pes tsawg thiab. Vim hais tias kuv pheej rov qab los nyob pem tsev no kuv pheej mus hauj lwm deb deb tej tsam rau ub rau no. Ces kuv tus niam tsev ntawd nws hu tsis tau kuv no ces nws chim chim tas zog, thiab ua cas nws ho coj txawv tshaj dua ntais thaum uas wb ua nkauj ua nraug lawm. Thaum wb ua nkauj ua nraug no mas nws siab ntev ntev thiab nws txawj txawj hais lus tas zog. Nws hais lus zoo zoo, thiab thaum wb ua nkauj ua nraug ntawd xwb no mas nws muab kuv hu ua phob tas li xwb. Ho thaum wb sib yuav tau ntawd lawm no ces nws yeej tsis hu kuv lub npe ua phob ntawd li lawm. Nws thiab kuv wb ces sib txawv deb npaum ntuj thiab av. Ces nws wb lam los ua niam txiv txhaum los yog yuam kev ib ntus. Nyob nyuab nyuab nws siab, zoo li nws nyuab nyuab siab chim chim siab. Nws thiab kuv wb sib hu xov tooj ces yeej tsis muaj ib lo lus zoo yuav coj los sib hais li. Kuv kuj hais rau nws zoo zoo hais tias yog vim li cas wb ua nkauj ua nraug zoo tag npaum, kuv thiaj li txiav txim siab los yuav nws los muab lub neej pib nrog nws. Los xyov yog vim li cas nws thiaj li ua li ntawd rau kuv. Ces nws kuj hais rau kuv tias vim yog kuv muab nws txhom yuav xwb. Nws tseem ntshaw txoj kev kawm txoj kev hluas nws twb ua tsis tau txaus, mas kuv cia li muab nws txhom yuav lawm xwb, mas nws chim rau kuv thiab nws ntxub kuv tshaj plaws nyob hauv ntiaj teb no. Thaum ntawd ces kuv kuj tsis pom qab yuav ua cas vim hais tias kuv twb muab nws yuav tau los li ntawd lawm thiab. Ces nws wb sib hu xov tooj ces yeej tsis muaj ib lo lus zoo yuav coj los tham thiab coj los hais li. Ces thaum ntawd ces kuv cia li nyuab nyuab siab rau nws lauj, kuv nyuab nyuab siab. Ces kuv ua dab tsi los ua tsis tsheej, tib tug zoo li yuav vwm tsis vwm, yuav npab tsis npab. Kuv ces tej thaum mus hoob nab ces twb tsis nco qab kaus hoob nab li, cia li mus zaum tib pob hoob nab xwb. Tej thaum noj mov ces cia li nqa diav mus rau ub rau no, ho noj mov tas los tsis nco qab ntsaig mov. Tej thaum nyuaj siab dhau lawm vim tias kuv tus me niam tsev nws coj txawv txawv. Kuv tus niam tsev ntawd no mas thaum nws nyob deb lawm no mas nws pheej muaj ntsis tham xov tooj los xyov yog ua cas. Kuv hu mus rau nws mas yeej tsis vaaj li. Ces kuv kuj tuaj mus kiag rau nws, kuv kuj tuaj kiag puag nram nws, tej thaum kuv chim dhau kuv kuj tuaj kiag los. Nws yeej tsis hais zoo rau kuv thiab, nws kuj tsis muaj siab los yog hais tias nws kuj tsis muaj sij hawm nrog kuv nyob los yog nrog kuv tham kom txaus li. Ces thaum ntawd kuv thiab kuv tus niam tsev wb kuj nyob ua ke tau ib xyoos ntau ntawd. Ces zoo li nws chim chim thiab ntxub ntxub kuv tas zog. Ces txog lub sij hawm uas kuv tus niam tsev xeem ntawv tag ces nws los pem tsev no, ces nws kuj los nrog kuv niam lawv nyob thiab kuv cov muam lawv ua liaj ua teb rau ub rau no thiab. Nws kuj nrog kuv niam lawv khwv khwv cog qoob cog loo cog nplej pob kws. Nws kuj cog tau ib phaum ntawd no ces yuav rov qab txog lub sij hawm uas nws mus kawm ntawv no ces kuv kuj xav rau nws hais tias, koj yuav mus kawm ntawv los tau, tiam sis mas koj mus koj txhob coj li qub lawm. Koj yuav tsum ua lub siab zoo thiab koj xav tias koj yog ib tug niam tsev es koj yuav tab cuab vij zeej. Txawm hais tias koj tsis tau kawm tiav los, los koj thiab kuv twb yog ib yim neej lawm. Ces koj thiab kuv wb yuav tau muab lub siab coj los cia ua ke, wb yuav tau muab txoj kev zoo coj los pib, wb txhob muab txoj kev phem coj los pib, wb lub neej thiaj yuav zoo thiaj muaj kev sov siab no. Ces thaum ntawd kuv tus niam tsev nws chim chim rau kuv ces nws yeej tsis muaj ib lo lus zoo rau kuv tham li. Ces kuv nyuaj siab kawg nkaus li. Ces txog ua thaum nws yuav tuaj kiag ntawd no ces kuv thiab nws wb kuj tau sib pwm xam txog qhov uas nws yuav tuaj kawm ntawv dua. Ces thaum ntawd txog sij hawm uas nws tuaj lawm no ces kuv ho tsis tau tuaj, kuv ho cia nws tuaj nws ua ntej. Nws tuaj nws ua ntej ntawd no ces nws tuaj txog ces nws cia li pauv xov tooj tag nrho, pauv Fev pauv WhatsApp ub no tag nrho, kuv yeej hu tsis tau nws li. Mas kuv tus niam tsev ntawd mas nws cia li txhob txwm ua li ntawd, seb kuv yuav ua li cas tau rau nws. Ces thaum ntawd kuv chim chim heev lauj, ces kuv thiaj li lawv qab pais puag nram kuv tus niam tsev lub tsev kawm. Kuv tuaj txog nram no ces kuv tuaj txog ces nws kuj nyob ntawm nws lub tsev xauj qhov qub. Ces kuv tuaj txog nws kuj sib hais ua rog dib tsis muaj qab hau dab tsi. Ces nws khiav thiab nws cia li mus rau pog tim niam tais lawv lawm lauj. Ces thaum ntawd kuv los chim heev dhau lawm thiab, vim hais tias nws wb sib tham tsis sib nkag siab li. Kuv tsis paub tias kuv tus me niam tsev ntawd no nws ho tham hluas nraug tshiab lawm os los yog hais tias nws yeej muaj qub hluas nraug, ua rau nws tsis xav hais ib lo zoo rau kuv. Kuv tuaj txog los nws yeej tseem coj tib tug ntsej muag dub nciab li qub rau kuv. Ces kuv kuj rov qab los tsev, uas yog txog kuv lub sij hawm kuv rov qab los tsev. Kuv yuav mus ua hauj lwm thiab ces kuv kuj ho tsis lawv nws qab mus tim niam tais lawm. Ces nws mus txog tid no ces nws cia li mus taug xaiv li ub li no rau niam tais thiab yawm txiv lawv. Ces kuv yawm txiv lawv no mas lawv ho yog cov niag neeg cuab cuab ntses thiab nkhaus nkhaus tas zog. Ces thaum kuv lawv qab mus txog tid lauj, ces niam tais yawm txiv thiab tej niam tais hluas, tej dab laug yeej tsis noog paus thiab ntsis li. Lawv cia li khaws muab kuv cem hais tias kuv mas yog ib tug phem, mas tsis txawj hlub lawv tus muam los yog lawv tus me niam laus lawv tus ntxhais. Mas zaum no lawv yuav tsis pub yuav kuv lawm, txiv neej tsis tag rau kuv xwb, lawv tsis pub yuav, lawv tsis pub kuv yuav kuv tus niam tsev ntawd lawm. Vim tias kuv hlub tsis tau nws, hlub tsis tau lawv, ua tsis tau ib tug txiv zoo rau nws. Kuv kuj xav paub hais tias hlub npaum li kuv hlub no, es ho tseem yuav tshuav leej twg hlub tshaj kuv lawm thiab. Kuv tus niam tsev ntawd no mas nws yog ib tug neeg uas siv nyiaj loj loj tas zaj tas zog. Nws ces kawg kuv cov nyiaj mus hauj lwm los ces yeej tsis txaus nws siv li, wb ces yeej khaws tsis tau ib qho nyiaj cia li. Ces kuv ces cuag ib tug qhev xwb, kuv ces tseem khwv tshaj kuv niam thiab kuv txiv lawv thaum ub uas kuv mus kawm es lawv txhawb kuv. Kuv ces txhawb kuv tus niam tsev xwb ces kuv ces tib tug plaub hau tsa nqug, yeej tsis nco qab ntsis plaub hau, vim tias nyuaj siab rau kuv tus niam tsev ntawd dhau lawm. Ces thaum ntawd niam tais thiab yawm txiv lawv tsis noog paus noog ntsis dab tsi li lauj. Ces kuv tus niam tsev los tib tug dub nciab feeb dub das xwb ntag, kuv mus los nws yeej tsis hu kuv li ntag. Ces nws cia li hais rau niam tais yawm txiv lawv tias nws tsis yuav kuv lawm xwb ntag, tsis yuav ces txawm tsis yuav xwb xwb li ntag. Kuv mas nim yog neeg phem neeg pluag, txhawb tsis tau nws, tsis muaj nyiaj nws siv txaus. Ho kuv mas kuv niam thiab kuv txiv peb los khwv khwv tas zog li, khwv tshaj teb tshaj chaw tsis tau nrog luag nyob. Mas nws los nrog kuv niam lawv nyob tau ib ntus mas nws dub dub tas zog, nws mas nws tsis zoo li luag tej li. Nws mus hais ntawd rau niam tais lawv. Niam tais yawm txiv lawv ces tuaj nws tog tas zog, puab nws qab tshob tas zog, nws tsis hais los niam tais yawm txiv lawv ces cem kuv mas phab mas li xwb ntag. Ces hub yus kwv tij tuaj txog no ces niam tais yawm txiv lawv yeej tsis yuav kwv tij hais li thiab no na. Ces kuv los chim dhau lawm thiab kuv los ua tsis tau li lawm thiab ces tsis pom qab yuav hais li cas. Txog kiag thaum uas cov hlob cov coj noj coj ua lawv tuaj tag nrho, lawv coj kiag peb mus hais rau nram ib tug hlob lub tsev. Ces txog nrad ces yawm txiv ces mas los qas pis xwb ntag, tsis pub yuav ces txawm tsis pub yuav, nrauj ces txawm nrauj xwb ntag, tsis nrauj thiab ces yawm txiv ua plaub ua ntug xwb ntag, ua txog twg los ua li ntag no ces hab yauj, niam tais los tsaus tsis cib coj coj ho niam tais hluas ho tej dab laug tej los hab yauj, tsis paub piav li lauj. Kuv cov neej tsa ntawd no mas muab hais los lawv kuj zoo thiab tiam sis mas lawv muaj ib tug cwj pwm zoo li ntawd. Xyov yog lawv yeej nyiam li ntawd los xyov yog ua li cas li tsis pom qab hais. Ces thaum ntawd ces kuv tus niam tsev ces chim chim rau kuv, ces kuv yeej tsis tau thiab nws yeej tsis tau hais ib lo lus ua ke li. Thaum peb tuaj mus sib hais ntawd no mas, nws yeej tsis kam nrog kuv nyob, yeej tsis kam nrog kuv pw li lawm, ces nyias nyias yeej nyob nyias lawm xwb. Ces thaum ntawd ces nws ncaj qha los hais tias yuav nrauj ces txawm nrauj xwb xwb ntag, tsis yuav kuv li lawm no. Ces hab yauj, yawm txiv los hais tias nrauj xwb thiab no ces kuv kuj tsis pom qab hais cas. Ces kuv tus coj kuj hais rau kuv hais tias lawv hais mus ntawd seb kuv hais cas, kuv kuj tsis pom qab teb lawv ib los. Ces thiaj li txiav txim siab muab lub neej coj los xaus tseg nyob rau hnub ntawd, yam uas tsis txaus ntseeg thiab zoo li npau suav xwb. Thaum ntawd lawm no ces niam tais yawm txiv lawv yeej txwv tu nrho hais tias tsis pub yuav kuv lawm. Ces qhov kawg nkaus uas peb los sau ntawv loo lais xes uas sib nrauj ntawd no ces kuv yeej tsis kam li. Niam tais yawm txiv yuam qhi xwb ntag, lawv muab kiag nyiaj coj los xa kuv xwb no. Ces kuv chim siab sim neej no, kuv txoj me kev zoo kuv ua dhau los ntshe nkag qhov ntuj tag nrho lawm xwb. Kuv tus me niam tsev koj siab dub tiag tiag, kuv chim tshaj plaws. Ces thaum ntawd los nws thiab kuv wb sib nrauj ntawd tag, ces kuv cia li los tsev lawm. Kuv lam los xwb kuv lub me siab ces quaj rhi, lub siab ces yog li nyob puag saum ib nta ntuj nyob nrog huab nrog cua lawm xwb. Kuv xav tsis txawj tag hais tias kuv tus me qub hluas nkauj, koj yog kuv tus me niam tsev. Sim neej no ces koj thiab kuv wb lub neej tsis kawg. Koj muab kuv nrauj lawm, koj mus tom ntej yog tau tus zoo, ces kuv nrog koj zoo siab nawb mog. Ho yog koj nrog tau, koj mus tau tus phem, ces ntshe koj yuav nco kuv ib sim neej. Mus txog hnub tuag los ntshe koj yuav nco kuv. Thiab ntshe tag tiam no los yog fab lwm tiam es ntshe koj yuav pauj tsis tau kuv txoj kev zoo kuv tau ua zoo rau koj dhau los. Kuv chim tshaj plaws. Yog li no, tus tij laug ntawd nws kuj tau muab nws zaj me sab sij huam ntawd coj los piav rau kuv li no xwb. Ces qhov nws chim tshaj plaws, nws kuj hais rau kuv hais tias, kuv chim tshaj plaws hauv ntiaj teb no yog kuv tus me niam tsev. Sim neej no ces koj yuav yog tus uas kuv tu siab tshaj. Yog kuv paub hais tias koj yuav hlub kuv tsis kawg li no, thiab koj yuav tsis txaus siab hlub kuv, ntshe kuv twb tsis nkim kuv lub me sij hawm caij nyoog ntev ntev zoo zoo dhau los pub rau koj. Yog kuv coj mus ua lwm yam, ntshe kuv lub me neej twb sawv lawm deb, twb caum cuag tej phooj tej ywg, kuv lub neej ntshe twb kaj siab lug lawm. Sim neej no kuv yuav tu siab rau koj tshaj plaws, kuv tus me niam tsev siab dub. Siab txias tag lawm kuv me koj ne, muaj ib pob nyiaj los tsis sov siab. Ua niam txiv nyob tsis sib nkag siab, tsawg los koj ces kom kuv tuag kiag.